bon pa awe ku nos ta na boom. Awe nos ta na awe nos yega 23 awe yo eh. Pararara. Hi! Bo ta scuchando Morgan. Bon, ami test un poco prome cu nos prome cu nos cuminsa lesa aquí dan paso nos nos porque mi ta bezig ta stream ook riba nos YouTube que men di nami gis test ik ook entonces nos nos ta dal bai para nami un par di secondi. Ewa, awor si. Amo. Yeah. Bon, ke ben di um, bo por sigui nos riba YouTube tambe bo. Dushi, awor si, awor si, awor si nos ta uh, awor si nos ta mane on aquí. Tende mane in cuanto sono pareo, pero sende problema, pues nos ta bai sun aquí. Anto rina nos ta on. Ke men di um, uh, bo por volg ik riba YouTube tambe bo. Wara un segundito trobe bo. Oye, Dora, bo meta Batman, bo meta Robin. Ai, ai. Pero bo, no sé. Bon, manera de caso durme ida de ora na sinigita mi ta lesa e pida inspiracion. Mi ta saqué for di e buki di Ian Fazan, for di XFA di Ian Fazan. Anto, nami Yeah, nami uh, nami compartí ku bo awe loke ku nos tin uh, den e buki di Ian Legion. Mm. E dia aki bon, ma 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 primintí for di siman pasá. Si mi no ta ekivoká, for di siman pasá mi a bisa ku mi ta bai kuminsá uh, nos tin kuminsá stream e koi. Awo, uh, ora nos kuminsá stream e koi, ke mi tin wanneer test e wak buska. Anyway, um, uh, awe ku nos ta na 23 guion, awe ku nos ta na 23. E teksto di awe. E teksto di awe ta bisa lo siguiente. Eh, danki paparucho. Bon, uh, ambo, ki bo ta papio? Nos ta yega asina, mi brother. Nos ta yega asina. Trankilo como Don Camilo. Um, awo. Aha. Aha. Ewa. Pam pam. E pide ku mi ta bai kompartí ku bo awe riba e mainta di awe nos ta na dja awe nos ta na dja bierne. Anto awe nos ta na dja bierne 23. Sorry ku mi ta mane un tiki distracted aki. Ok, awo si nos ta on. Sa mi mester mane. Ok, um, awe nos ta na 23. Anto e teksto ta bisa, e opening quote ta bisa, The one thing grander than the sea is the sky. The one thing greater than the sky is the spirit of the human being. Ke men di e kos di mas grandi ku tin ku um, uh, ku laman ta shelu. Ta, uh, ta shelu. Anto e kos di mas grandi ku shelu ta the human spirit. Anonymous, ke men di e koki ta un quote di un anonymous. Anto e teksto mes ta bisa, The reason we can't get clear is because we have too many things cluttering our minds and lives. Boom! E pakiko, na un dado momento, um, Nos un por haña claridad eigenlijk den ko. Mane ami ta lesa pidi pa claridad constant mi brother. Ke men di parico ey anto for real no. Ke men di uh, mi ta lesa pidi pa claridad, mi ta lesa pidi pa reveal. Ji, ke men di no nada momento, uh, ke men mi ta bisa paparucho, e konan ku ami no por wano, abo reveal na no. Anto e ta reveal na me no. Ke men di um, hende ku ta si ku trai bo lomba of hende ku a gai ki bo ta papi. Bo sa ku si bo pidi paparuchi e ta reveal koni. Ke men di um, claridad, clarity, um, clarity riba, ok, ki direkshon, kiko te kos. Paso tin hopi kos, nos tin hopi kos ta cluttering our minds. Kuara bo nos mente ta konstantemente bezig. Anto e bataya ta pa nos mente. Ke men di e enemigu ta buska konstantemente pa nos. Ke men di e enemigu entre, of, um, e bataya entre paparucho ku e enemigu ta pa nos mente. Ke men, menos kos bo tin mane um, ku ta clutter bo mind, mas trankil, mas peaceful. P'esei mi ta ta bisa, ayera mi kier sa mi ta ta papia koe di um, peaceful, ke men di ku no nada momento um, um, pas ta e base pa tur kos. Ke men, uh, the reason we can't get clear is because we have too many things cluttering our minds. Tin demasiado kos ku no dado momento ta mane clutter nos mind. Anto, den e mundo djawendia ku nos ta bibando, di, um, di social media, ta pió ainda. Ke men di ku tanto informashon ke men di mas ainda e cluttering di nos mind einan. We have so much mental chatter we can't hear ourselves think. Ke meni nos mente ta konstantemente den un kombersashon ku nos mes. Ke meni, sea mi por hasi koki, no mi no por hasi koki. Pero um, konfia e kokinan of no konfia e kokinan. Wow, bo sa ki ta pasa e hende kinan tal i tal ko e e sea, pero um, ke meni um, konstantemente nos mente ta bezig ta kombersá. Ta bisa nos yinko, ke men di, anto pa kolmo nos tin un angelito na un banda, anto un diablito na e otro banda, ke men di, tin ora e diablito bisa bo, sè, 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 hasi koe, hasi koe, hasi koe, anto kaminda bo sa na un dado momento ku ey wanta, anto e angelito ta bisa e banda, no, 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 um, uh, anyway. Ke men, ku otro un palabra, ai, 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 um, Ku otro un palabra, e chatter ku nos tin ku nos mente einan, ke men di e kombersashon konstantemente ku ta bayendo rònt den nos mente einan. Anto, um, e, uh, anto e ta sigui bisa, we have so much emotional baggage, we can't feel good, uh, we can't feel what's good, what's bad, what's right and what's wrong. Nos tin asina tantu um, bagage, nos tin asina tantu konan emocional, scars, emotional scars, ku baggage ku no nada momento um, bon por sinti mas ke men nos un por sinti mas ok kiko ta kiko ta bon kiko ta um, ke men di awendia no un di e konan of un di e retonan principal ku nos tin ta niun hende no ta konfia niun hende mas mi brother. Mori para goi niun hende no ta konfia niun hende mas. Ke men di pasobra bo no sa mas ken bo tin ku konfia no. Ke men di um, pasobra ke men di un dado momento bo pasa den asina tantu komportá ke men di anto ta p'esei mi ta bisa por ehèmpel esei ta un di e motibunan ku por ehèmpel ami ta manera ke men ora mi ta hasi orashon mi ta bisa paparucho reveal pa mi mi bròder. Ami ami ta keda kana no. Anto ki ta pasa um, uh, e ta reveal pa bo no. Ke men di e ta reveal pa bo. Ke men bo ta bai mira gewoon ken ta ken. Ami ta pidi e koe constant, mi bro. Ke men di reveal. Ken ta ken. Ken ta ken. Ke men, paso tur hende tin nan, ke men di tin hende ku ta bin ku bon intencion, tin hende ku ta bin ku um, otro intencion, mi bro. Pero um, ki ta sosode? Um, uh, anto, ai, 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 oh, si mi conta mi con, eh, que men di tiene te bin cu bon intención, tiene te bin cu, tiene te bin cu tur tipo di intención. Awo bo tin cu imagina cu, por ejemplo, como un figura público, um, anto mi te kere mas di ene nan cu ta manera den spotlight of den cu tin manera, o sea, um, cu ta figura público, que men dado momento bo sano, a lo largo di tempo, a lo largo di aña, Bo ta bai siña komprondé na un dado momento ku wak tin hende ta ke men no ta tur hende ta ke men abo por ta tin bon intenshon pero no ta tur hende tin e mesun intenshon ke men tin hende ku anto por ta no konsiente òf inkonsiente a ke men ku otro palabra dor di tantu baggage dor di tantu kos ku nos a pasa dor di dje eksperensianan ku nos a pasa desapunto heartbreak, backstabbing, anyway, tur e koninan ku no dado momento um, bo, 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 bo sa mas ken bo tin ku konfia no. Ke men di bo no sa mas ken bo tin ku konfia. Bo sa mas what's good, what's bad, what's right, what's wrong. We want so much so fast we can't get clear about what to do first. Ke men di nos ke Yenko, anto nos ke nan awowo. Anto na momento wo nos no sa kiko nos ke prome awo. Ke mende kiko nos ke. Anto un di e konan ku, of un di e experience nan, of un di e konan ku na momento ami ta share ku be still no. Ke mende para ketu. Tin un kaminda mi sa unda ku ta para skibi be still and know that I am God. Ke mende paparuchi ta bisa ku un kaminda be still and know that I am God. Anto ora bo be stil, ke men di ku ora bo wak. Anto eigenlijk e dun tiki logika, eh? Ora bo para ketu, tur kos di bo ta keda move, no? Bo ta bai sa ken ta ken, bo ta bai mira ken, eh, bo ta bai wak e situashon, bo ta bai komprondé, pasobra bo ta bezig ku bo mes, no? Ke men di bo a bai paden, no? Bo a bai paden, no? Ke men di, um, uh, bo ta bai komprondé na un dado momento. Anto bo sa kiko ta pasa? Universo ta bai kuminsá provide, no? Ke men di e konan ta yega na bo, no? E konan ta yega na bo, e hendenan ta, ke men di, um, universo ta bai kuminsá provide no. Ai, ai, ai. Dikon? Pasobra bo energy ta shift no. Bo energia ta shift, anto dor di ku bo energia ta shift na dado momento bo ta bai atraé otro tipo di situashon, otro tipo di hende, otro tipo di relashon, otro tipo di, anyway. Ke men, tin asina tantu kos, ke men nos mente ta bezig, tin asina tantu kos ku nos ke, anto nos ke na manera, style di manera awo awo, ke men di, um, trankilo. Ey, mi por pone goi. Trankilo di Angelique Klooster. E koi mi ta pone manera yimbia, rustig. Um, uh, sea, it is not about the destination, it is about the journey. Boom. Mm. Ok. Anto te sigui bisa mas aleu. Um, the first thing we have to do is get clear about the one thing we want. E promé kos ku na un dado momento ta importante pa nos hasi ta be clear about e, e, um, the one thing we want. Bo ta, bo ta clear riba e kos ku na un dado momento bo ke, ke meni e promé kos ku na un dado momento lo bo ke. Of e kos básiko. Den, anto ami ta share, mi ta share ku bo di mi ban, ke meni um, Mi ta clear about that. Bon, den mi caso. Peace. Cla. Den tur situacion. O sea ta negoshi, o sea ta relacion, o sea ta trabou, o sea ta proyecto, o sea ta e prome prome cos basico ta peace. Cla. Pas. Sí, ke men di si no sin ku bai kai den mi ta kohe un ehèmpel. Si mi tin un bai traha den un proyekto na un dado momento, mi ta kohe bo den un negoshi, awor mi tin un partner, awor mi tin un wase, si bo no ta hòrta mi, si kiko, si ke men di si un dado momento bo ta bo ta honest, si bo ta kiko, si ke men di un dado momento, dji nos no tin keda kla, ke men mi no ta bai pèrdè mi tempu ku e koi. Ke men di si un dado momento nos ta manera den un, mi ta bisa un ehèmpel, bo ta den un relashon ku un hende, un dado momento awor mi tin un manera e echo sa ku amo pero awor sea pero ke men di mi sa awor un ke men di si nos no por ta open honest ku otro si e kos no por ta clear si e kos no si no por tin e pas einan pas gewoon pas basic peace. Básicamente, no, no se bai perde otro su tempo no. Pasobra mi no ta den e kore kore. Bo sa kuantu joy tin, bo sa kuantu um, uh, kuantu kodushi tin den ke men di uh, na modo di papia, ora bo ta den un proyecto ku bo ta trahando huntu riba un direkshon ke men di ku bo tin e openness, e respect, e ke men di um, e team ta move dushi no. Pero foi ora mi tin ku wak mi bek ku koni nan no tin pas no. Foi ora ku un dado momento bo ta den un relashon, mi tin ku wak mi bek awor pasobra mi sa ku mi por konfia bo, mi ke men di mi sa ku dji ke men di kaminda ku un dado momento si bo tin e pas einan bo ta plan e kosnan huntu, aya nan nos ta bano, an unda bo ke bai, an bo ke bai einan, ok bon kon bo ke hasi, ok abo ke hasi ku asina kinan, bon ami ta pensa di asina, ke men di bo por bai dilanti huntu no. Pero si no tin pas den whatever ke koi ta, esei ta den mi kaso, ke men di ami no sa di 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 kon boso ta mir'é, ke men kada hende tin nan ko, por ta tin hende ta bisa tene ki nan whatsapp, pero ami ke ami e promé kos ta pas mi brother. Anto ku otro palabra pa mi bisa un tiki brutu no te ku mi pas. No piet. Pasobra manera mi sinti e koi den mi energy, anto ku ora bo wak whoever e ta. Mane mi sinti ku mi ta kòrta, mi bròder. Ke men ami ta kòrta sigui. Ke men mane mi sinti ku bo no ta kontribuí na e pas einan den whatever ke koi ta, laga e negoshi aki na mi. Ya be nos ta manera purba e koki un otro biaha, nos ta manera wak despues. Si es bo sa ke ta pasa, nos ta bon ku otro ke kere, pero Dikon? Pasobra e pas ei ta asina importante, anto asina dushi wak for di pas no. E manera ta bisa e clutter no. Ke mende ora ku bo tin pas mental, emoshonal, spiritual, ora ku bo tin pas ke mende tur kos por spring forth no. Ke mende um, idea ta spring forth, kreatividat, amor ta spring forth. Ke mende ku tin, paso tin pas no, tin rust no, tin e dji. Ke men be clear about the first thing you want or we want. We must describe it, identify it, see it in our possession. Nos mester describí e koi, manera por ehempel, awor mi duna algun ehempel, ke men di uh, describí kon bo ke e pas einan, ke men di um, describí, identifiká e koi, anto see it in our possession. Ke men o sea ta den negoshi, o sea ta trabou, o sea ta relashon, ke men di kon bo ke mira e koi, kiko ta e kos ku bo ke. Anyway, don't stop to worry about how. That will create more clutter. Just want it, see it the way you want it. Boom, danki Paparucho. Ambo, ki bo ta papia? Anto dikon mi ta bisa danki Paparucho? Pasobra e koki ta eigenlijk in dere kono. Ke men un dado momento, um, pa mi duna bo ehempel, ke men mi ta manera, ami ta echt kere den poder di orashon, right? Ke men di um, prayer is powerful, brother. Bo bai na bo rudia ta piyo ainda trobe. Ke men di um, um, Anto ki ta pasa, por ehempel, anto ami ta, mi ta asina convince no, ke mi ta asina convenci, ke e kokinan mi ta bib'é. Si bo mester drenta den mi, den mi energy, den mi aura, den mi, ke mi mi ta biba e koki den mi konan di tur dia gewoon. Poco di mi ta bisa un hende koe, mi di, ne hasi e koe, ke mi di kuminsá, mi ke hasi un ko tal tal ko, pero um, si mi kumpra un number gana un sèn, Mi di, e, e, e dico, mi sa, e, e, mi tin e wel, pero mi ke gana un number pa mi así koi. Ke meni, that's not faith. Faith is, um, Pasobra ke men di put your money where your mouth is. Ke men di fe fe ta akshon no. Sea pero mi ta kere ke men di wak pero anto hopi bia e security nan ke men na momento ke men nos ke e security no. Nos ta manera sea pero ki ta bai pasa mañan ke men si mi hasi koi dji ke men di ora bo investeer e koi of ora bo anto pa kolmo ta un kopa su mes ke men ora bo komo ta bisa ora bo E koi ta fe no. Ke men di ora bo hasi e koi, ke men di no nada paso bo no sa ainda kon e koi ta. Ora bo e e mi tin un bekita di diesel di nan sea pero si ke men di ora bo hasi e koi ke men pa pa un test e ta tambe no ke men ora bo hasi e koi Papa Rucho ta bendiciona bo ku 25 djayaban. Bo no sa ainda di unda ta bin. Manera ta bisa you don't know how. Pero um, um, bo no sa ainda kon, pero um, e ta bin. Anto ki ta pasa, mane, uh, ta bisa mi ta bisa be specific. Mane, poko tempo na mi ta mane, sea pa, eigenlijk mi ke un kopi koffie ki nan kiko tona ko bolbe rap. Um, koffie ku lechi ku, anyway. Awo, um, ke me la manda kopi koffie. Awo, ora ma dale koffie, mi di, eh, pero koki ta mane marca swa. E di si, pero bon pidi suku, mi brother. Ai, ai, ai. Ke men di, be specific. Min pidi suku no. Ke men, ah, ok, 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 ok. Anto kita pasa hopi bia no, ke men di atrobe no. Um, tin ora no, ke men di e koita e intere ko atrobe. Um, be specific. Ke men di, pa mi tin gana di bebe koffie. Kla. Ke men di, si e koi ta bin den un kopi, si e koi ta bin den un, si e ta pone den mashin, si e ta pone, e koi ku mi ta bisa tur bia no. Pa mi tin set. Anto, abo, abo sa rinan ke mi mi tin set. Pasobra un dado momento nos ke pone ami ke un glas di awa. Kaminda ku un dado momento e tin un fuente pa bo ku bo tin ke men ku bo por saka 25 glas di awa, pero hopi bia nos ta, nos mente ta limit no. Ke men di, just want it. Pa mi tin set, I want it, mi tin set. In the way you want, in the way you want it. Once you do that, eliminate everything that is not getting you to what you want. Una bes ku mas diska wey, eliminá tur loke ku no dado momento ta um, stroba bo of ku no ta ke mende e koko mi ta bisa wey di e pas um, ku no dado momento ta stroba of ku no dado momento ta manera si bo no por contribute to e koi. Anto e ora nan, if you don't bring peace, if you don't bring love, if you don't bring um, uh, honesty, genuine, que men, gin, ta, no se bai pega un camino no. Nos por purba sí, men ando no nada momento bota purba, pero e kota bai pega un camino no. Que men e kota manera bai, anyway. Ke men, um, eliminá tur e konan ku no nada momento por ta ta stroba bo, ta distraí. Anto wak, um, diabel ta bai sòru pa tin sufisiente kos. Bo a sosodé ku ei nunka? Ku nada momento por ta bo topa un gai ke men di, mira kinan e gai kinan ta, ke men di, um, bo ta manera sè, por ta e ko kinan por bira un ko, ke men di, bo sa kon, anyway, si djai a banda ta sali un ex ku ta bin ke men di ku un otro, un, òf bo topa un chick ku nada momento bo ta manera sè, ko ke bo sa kon. Djai a banda ta sali 25 ex ku ke men di ku ta bin mene ke men ta sali un un check um, mira ki mi brother ke men paso diabel ke men di wanto rato no um, anta poko di mi ta mira koi riba un di reels na inan di TD Jakes no ke men di si diabel bo logra kita bo focus anto e koi ta hasi constant no kita nos focus foi di koi gai ke men ta keda un ku nos asina kinan Constant, nos ta keda den meun situacion, keda den e konan, keda den dolor. Anyway. Eliminate thoughts, words and deed. Eliminate people if necessary. Stop doing that, uh, uh, stop doing things that will not get you what you want. Stop di hasi e konan ku un dado momento no ke no ta hiba bo kaminda bo ke yega. Eliminá um, pensamentunan. Wak ki bo ta papia. Wak ki ta sali fo'i bo boka. Wak ki bo ta papia di bo mes. Ki mi ta hasi? No ki mi ta hasi pa hende mira. Ki mi ta hasi ora ku niun hende no ta mira. Um, eliminá hende. Ke men di hende ku nun dado momento, uh, eliminá, pero um, por ta bo ta kòrta, bo ta manera distansiá. Ku nun dado momento bo ta manera, ey, um, wantu rato, e koki no ta contribute to where I want to be. Ke men, e no ta contribute na bo growth, na bo, anyway. Stop doing the things that will not get you what you want. Ku no ta bai um, yuda bo haña òf um, e koko na dado momento bo ke. When you are comfortable with the energy you have um, put into your first want, move on to the next one. Ke men di ora ku na dado momento bo ta komfortabel ku e energia ku bo a hinka den e den e koko bo ta keinan, ke men di um, oh, mi ta bisa herinan, ke men di ku um, anto um, mi ta bisa yen biaha, tin par di laag. Spiritual, mental, emotional, anyway, sigui bien abou. Bo tin social, bo tin familiar, material, bo tin, um, kon ta bisa, professional, bo tin um, financial, bo tin social, bo tin sexual, bo tin um, personal, bo tin physical. Ke men masha hopi laag, masha hopi ke men. Una bes ku bo kabi atende ku un, of atende ku esun, ku na momento bo ta manera, okay, e kokinan ta e koko bo ta move to the next one. Anto e ta um, sigui bisa mas aleu. Finalmente, the trick is to want one thing at a time. Boom! Focus on it. Concentrate on it and then let it go. E kos ta, pa bo ke ke meni pasobra atrobe nos mente ta klader no tin yen ko e koko mi ta ta bisa yera no ke men e e mi ke hasi esaki e e mi ke hasi esei e e mi ke e e si pero mi ke tal i tal ko e e pero mi ke un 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 mi ke kuminsá un negoshi sea pero wak mi mester di un un gayo mi mester di un chek no e e sea no pero mi mester di un trabou e e no pero mi ke hasi tal i tal ko e ke men yen ko pareu ok wanta wanta un ratu tur un por bai pareu kua bo ke kuminsá atendé kuné por mi. The trick is to want one thing at a time. Kuminsá ku unu, anto focus on it. Traha riba dje disiplina, ok, mi ta bai stop di tal, ok, mi tin ku hasi tal i tal, ok, mi tin, anto um, concentrate on it and then let go. Anto despues laga e ko bai. Sí, ke mi manera, ami tin un kos, ora mi ke manera, bòlta un kos, kòrta ku un kos, kambia, ke mi di ku mi tin ku manera move forward, focus riba mi mes, ke mi mi ta ègt Tra ke men shete dia largu ji. Ke men di, pasobra tur kos ta kuminsá in the spiritual, ha. Kòrta no ji. Ke men di in the spiritual. Ke men mi ta bai den orashon, mi ta bai mi rudia, mi ta manera pa wak, mi tin un lòs for dje koki, ke men di wak no. Um, dikon? Pasobra it is about energy. Kere mi kere Dios. Awor akinan e currency yama energy. Hende ta bin pa ke men bo tin energy vampires, bo tin hendenan ku un dado momento ta Yena bo ku energia, bo tin hendenan ku ta zuig bo energia, bo tin hendenan guy. Anto finalmente e afirmashon di awe ta bisa, I am clear about what I want. I can see through it. Boom! Bisa bo mes e koi. I am clear about what I want. I can see through it. Bon, tur mei mi ta lesa e pida inspirashon aki nan e ta saka for di e buki di Ian Levazant, for di e Acts of Faith di Ian Levazant. M'a kompartié ku bo riba e mainta di awe aki nan ku nos ta na djabièrnè, awe ku nos ta na djabièrnè dia bintitres aki. Anto e ta riba YouTube, e ta riba mi kanal di YouTube tambe, Morgan Online riba YouTube einan. Check e ora, mi ta den porta di shetor aki nan, nan bin wak kiko ta e topikonan ku ta den notisia pa nos bai drenta den e ambiente musikal tambe pa loke ta trata awe. Ku nos ta na ambo finally Friday, kico ta papia mi brother? Amo paparucho. Esta dushi mainta.